Izolo ebusuku ndithe ndibuya ndisuka ezone 7 ngadibana nabafana abandihlaba. Ndadlula kuyo leyo. Ndathi xa ndisiza ngasekhaya ndabona umlilo. Ndathi xa ndijongisisa hayi man lo mlilo usuka ekhaya esifletini. Ndathi xa ndifika apha esifletini kukho umlilo lisecaleni. Kuqhekezwe ifestire. Lo muntu bezamushisa iflats zonke. Ndakhwaza abantu, ndakhwaza uncedo. Ndavusa omama base-eriyeni bavuka nomfundisi umakakana wavuka. Apha efletini bekuhlala umuntu ongusisi enebhidi, ene-wardrobe, ene-fridge. Zitshile ezo nto ezo andiyazi kwamna uzibhatala ngantoni bhuti, because akho mntu uphangela yapha endlini. Siphila ihlobo siphila ngalo ngezokubishopu ndiphila ngazo andiyazi ndizibhatala njani. Bendicela unceda ebantwini nalapho kuloo nto. Bendicela umntu owaziyo, umntu obonileyo bokwenzeka intoni ezifletini zam, cela ndincede aze ngaphambili. Iinamba zam for WhatsApp ithi 078 43 32 53 71. Ndiyacela bantu, ndiyacela, ndiyazibongoza, ndizithoba kuni. Obone into cela aze ngaphambili. Ndiyabulela.